Karbi Anglong alongle Nagaland State pen patta pi-et Land and Revenue EM Amarsing Tisso lapen Land Settlement Board Chairman Darsing Ronghang konatlo kedo non apot. Karbi Anglong alongle phelang kadokave 10434 square kilometer do. Bangso alongle phelang ahemphu lake Karbi Anglong Autonomous Council atum henlo. Bonta bangso alongle phelang ahemphu mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kachelangdun ave pulote ahemphu along penta kithi jiri rok atum si ke-ong lang. Ahok, Karbi Anglong alongle phelang ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum henlo. Bonta pini arni kachelangdun kavedet ajok a kilometer meter alongle abangke tebok terai state atum si nangcherai-etlo. Lang-iktha, bangso ahem kekim kerang ponbom lake Karbi Anglong pen Nagaland ahoi kedo Lahorijan along angtheklo. Non kethek ponlong ateng pen langdam pulote Lahorijan Police Patrol Post along an ke Nagaland ahin pensi nangcheraidet tanglo. Athe Nagaland State ahin pensi longle phelang kapacheraiji aphan longle patta pipon tanglo. Karbi Anglong alongle phelang Nagaland ahin pen longle apatta pidet aphi anta Karbi Anglong alongle phelang keraikomdunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kepek pontang Revenue EM Amarsing Tisso lapen Land Settlement Board Chairman Darsing Ronghang atum abangke thangnat kethekdunlong amatsi ave. Darsing Ronghang pen Amarsing Tisso aphoto pinoi. Bangso alongle patta kopi koson pensi Nagaland State ahin pen lapu-an aphare aphare Karbi Anglong alongle patta chipi-et aphi anta Karbi Anglong Autonomous Council Land Revenue EM Amarsing Tisso lapen Land Settlement Board Chairman Darsing Ronghang konat adim kachepatudam joilo. Lapuson apor longle phelang alam ki along kachepalangdunji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen EM Amarsing Tisso aphan arpu kepek pon pulote pini Karbi Anglong alongle mate Lahorijan Police Patrol Post along an ke koson pensi Nagaland atum nangkapacherai longloklo. Lapen anparta Karbi Anglong alongle vek adim le koson pensi Nagaland State ahin pen longle apatta kepapilonglo. EM Amarsing Tisso ahin pen bangso alongle patta aputhak kepache-enji mate kepa-cancelji aphan klem haiji ma. Karbi Anglong arlo Karbi akhei atum tharve jangphong theso apor ahut hem rit kepapridam asai abangke hai. Bonta non ason ahoi nangkepet adim aklong along an ke kelang charidam abangke non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum komantu ne thekpon longle. Lang-iktha, bangso alongle apatta, bangso alongle apatta lake Nagaland State ahin pensi Karbi Anglong alongle along amatsi mek renglor Naga atum aphan patta kipipon angthek abangke lahenlo. Lang-iktha, kelang arat atum do-an. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Revenue EM Amarsing Tisso lapen Land Settlement Board Chairman Darsing Ronghang bangso aputhak kemathapon kaparsik abang akenangsot binong. News Desk Report, Birta Live.